Mimit da agi parai aku sehari tu tadi. Pasal biasalah kopi duluan standard lah nak. Meh ka pulai nya ujan sigi lebat aku benung driving and then tiba-tiba datai kereta siti tu mansa aku ngena lampu HID nya alu buta aku. Udah aku buta nya alu ngelentak bim tisi jalai mimit da agi aku ka mati aku meda ngenuan sekali menda mansa kancil ngena lampu HID. Penerang-nerang lampu iya ke dalam ati aku din. Nasib nadai orang ba depan aku ba tisi aku nang seriously meh aku driba nya alu buta mata aku lalu nadai menda nama-nama nan dalam ati aku diapu parai la aku saritu parai aku saritu ke ati aku din. Maksud HID iya nya Ha peda nuan iya tu. Dadek. Ah. Bisi kebuah JPJ enda ngasuh orang ngena lampu HID siti ari kebuah iya nya ngasuh orang silau. Nyadi aku enda nemu nama kebuah kita rindu ngelaban perintah. Udah ga besilih perintah. Laban ga kita baru perintah ke siti tu. Enti orang enda ngasuh ngena api HID, anang ngena. Eh, Julius iya nya, Julia iya lebuh iya nela lempu HID, iya nadai duit kena meli lempu HID. Amat, nadai aku duit kena meli lampu HID. Tapi enti sema aku mati, nuan mayar aku deh. Hah? Nuan nya mai menua nyebut. Eh, duit aku nya ukai duit dei. Nya mai medi nyebut. Dei. Dei, dei lah keni ka mata kami ke deriba tu deh. Kitai sama deriba, aku pechaya mayuh orang enda rindu meda bala sida lampu HID tu. Aku harum bula, harum bula. Setiap kali kerita ngena lampu HID nya ngenerang-nerang nya mansa aku sigi di highlight aku nadai di low light. Aku silau kapa ne. Iya sama silau lah tuah. Aku nemu lah aku tu rabun malam nadai meda utai. Ceh, nya lain, nya lain. Ni lah kitai nyu betenggau tiap kali nya nyu beteng dah di beb, beb, dah di beb. Tenggau ga. Nah, lapa dek. Untak, untak engkah beleba burit. To be honest lah aku madang bala kita HID tu style taun 2000 2010 ah kelia. Style agi zaman Tupa Tupirius suba. Huh, agi orang ngena underglow. Nemu dek, nemu dek underglow. Diatu udah taun 2018 nyuka masuk taun 2019 agi ke kita ngena lampu LCD. Ha nung nung ngumbai ne cool ke. Nung ngumbai setiap kali indu meda kerita nuai iya iya lalu madah Oseh ah meh kerita deh bisi lampu LCD. Basah ku. Don't be delusional. Nadai indu ka meda kerita baka nya anang minta puji. Dia aku ka meri jaku tangkan lah especially ngagai bala sida aaa cikgu cikgu nyadi enti kita enda nemu sapa cikgu nya bala sida JPJ lah. Nyadi enti sema kita tetemu ke orang ke ngena lempu HID terang terang tu tau tangkap dengan aaa compound kerita ambi kerita iya lalu hapus kira terus lalu letup kini aaa engkah ba meter press kini kini orang enggau tai nya. Aaa sida iya enti disaman ne nadai nadai sepi iya nya nadai nadai asai iya disaman nya ngasuh sida rindu ati lalu madah eh bro bro aku tadi kena saman hahaha lalu glamour kena saman ka madah diri meh duit lah nya. Straight to the point aku ka madah ngagai nuan bala kita ke bisi ngena lempu HID nya nadai nuan aku. Nadai nadai pek endu basah meda. Kira kena kena aja ari aku aku mesti klik channel and I approve this message and then enti semua kita bedau subscribe kita tau subscribe ditu enti kita bedau like page Facebook kitai tau like ditu. Uh, aku nemu aku jarang upload ditu uh, Temu baru minggu depan. Enti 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 bisi betemu. Bye. Nadai lampu jadi cool.